cuando. Saludos amigos, bienvenidos a esta nueva edición del Vacilón Poético conmigo, hoy lleno de sorpresas. Lo primero que quiero decir es que está dedicado a un viejo amigo, Alberto Carcassés, a quien tuve el placer de conocer por la década del 70 del siglo pasado. Ha llovido bastante desde entonces, ¿verdad? Son memorables nuestras conversaciones sobre arte, especialmente sobre literatura y cine. Pues bien, resulta que mi amigo Carcassés hoy vive en Miami y es nada más y nada menos que novio o pareja de una prima mía a quien distaba mucho de conocer por aquel entonces. La vino a conocer aquí en Miami. Mira que el mundo tuvo que dar vueltas para que eso ocurriera. Resulta que mi buen amigo y ahora primo me ha pedido que lea el poema Fidelia de Juan Clemente Zenea, poeta mayamés, nacido el 24 de febrero de 1832, uno de los intelectuales de mayor calado e influencia social y política y literaria en la sociedad de su época. Uno de los más destacados poetas románticos y elegíacos que ha dado Cuba. Precisamente Fidelia se enmarca en el género elegíaco. Y es un poema conmovedor. Me llamó la atención que entre tantos buenos poemas del rico acervo o caudal literario cubano, eligiera una elegía. Estaba a punto de preguntarle si había alguna motivación personal en ella, pero me abstuve de hacerlo por un elemental sentido de la discreción. Pues bien, para mi amigo Carcassés y para todos aquellos que me siguen en este empeño quijotesco, esta lucha contra los molinos del viento y los gigantes de la insensibilidad y el mal gusto que ensombrecen nuestros tiempos, el poema Fidelia de Zenea. Bien me acuerdo hace 10 años, y era una tarde serena. Yo era joven y entusiasta, pura, hermosa y virgen ella. Estábamos en un bosque sentados sobre una piedra, mirando a orillas de un río como temblaban las hierbas. Ya no soy el que era antes, corazón en primavera, llama que sube a los cielos, alma sin culpas ni penas. Tú tampoco eres la misma. No eres ya la que tú eras. Los destinos han cambiado. Yo estoy triste y tú estás muerta. Le hablé al oído en secreto y ella inclinó la cabeza. Rompió a llorar como un niño. Y yo amé por vez primera. Nos juramos fe constante, dulce gozo y paz eterna, y llevar al otro mundo un amor y una creencia. Tomamos ahí por testigos de esta entrevista suprema unas aguas que se agotan y unas plantas que se secan, nubes que pasan fugaces, auras que rápidas vuelan, la música de las hojas y el perfume de las selvas. No consultamos entonces nuestra suerte venidera y en alas de la esperanza lanzamos finas promesas. No vimos que en nuestro entorno se doblegaban enfermas sobre los débiles tallos las flores amarillentas. Y en aquel loco delirio no presumimos siquiera que yo al fin me hallara triste, que tú al fin te hallaras muerta. Después, en tropel alegre vinieron bailes y fiestas, y ella expuso a un mundo vano su hermosura y su modestia. La lisonja que seduce y el engaño que envenena, para borrar mi memoria, quisieron besar sus huellas. Pero su arcángel custodio bajó a cuidar su pureza y protegió con sus alas las ilusiones primeras. Conservó sus ricos sueños y, para gloria más cierta, en el vaso de su alma guardó el olor de las selvas, guardó el recuerdo apacible de aquella tarde serena.
mirra de santos consuelos, aloe de la inocencia. Yo no tuve ángel de guarda, y para colmo de penas, desde aquel mismo momento, está en eclipse mi estrella, que en un estrado, una noche, al grato son de la orquesta, yo no sé por qué motivo, se inundaron mis ideas. Sentí un dolor misterioso, torné los ojos a ella, presentí lo venidero, me vi triste y la vi muerta. Con estos temores vagos partí a lejanas riberas y allá bañé mis memorias con una lágrima acerba. Juzgué su amor por el mío, entibióse mi firmeza y en la duda del retorno olvidé su imagen bella. Pero al volver a mis playas, ¿qué cosa Dios me reserva? Un duro remordimiento y el cadáver de Fidelia. Baja Arturo al occidente bañado en púrpura regia, y al soplar del manso alisio las eóleas arpas suenan. Gime el ave sobre un sauce perezosa y soñolienta, se respira un fresco ambiente, huele el campo a flores nuevas. Las campanas de la tarde saludan a las tinieblas y en los brazos del reposo se tiende naturaleza. Y tus ojos se han cerrado y llegó tu noche eterna y he venido a acompañarte y ya estás bajo la tierra. Bien me acuerdo, hace 10 años de aquella santa promesa y hoy vengo a cumplir mis votos y a verte por vez postrera. Ya he sabido lo pasado, supe tu amor y tus penas, y hay una voz que me dice que en tu alma inmortal me llevas. Mas lo pasado fue gloria, pero el presente, Fidelia, el presente es un martirio. Yo estoy triste y tú estás muerta. Pero confío, estoy seguro que les gustó este tremendo vacilón poético. No tienen excusa para perderse el siguiente. Los espero.